Ген нөҥүө бэриллэр ыарыы бары омуктарга баар, оттон биһиги омукпутугар ордук көстүүтэ олохтоох учуонайдар генетика хайысхатыгар ыкса ылсан үлэлииллэрин туоһутунан буолар. Бүгүн Саха сирэ генетика чинчиитигэр анаммыт конференция ыытылынна. Францияттан сылдьар судебнай медицина аспирана Винсент Звенигорский аҕыйах сылтан бэттэх археология булумньаларыттан сахалар хантан сылдьалларын чопчу быһаарар генетическэй чинчийиини оҥоро сылдьар. Биһиги чинчийбитинэн историктар этэллэрин курдук сахалар түүр омуктартан, ол эбэтэр Монголияттан Алтай норуоттарыттан кэлбит буолуохтарын сөп. Тоҕо диэтэххэ, археологияҕа да, генетикаҕа да чинчийии сөп түбэһэр. Ону сэргэ биһиги билигин ханнык аҕа ууһа бу билиҥҥи Саха сиригэр кэлэн ууһаабытын быһаара сылдьабыт. Аҕыйах сыллааҕыта университет иһинэн арыллыбыт наука киинин кытта аан дойду учуонайдара тэҥҥэ үлэлэһэр буоллулар. Ол түмүгэр саха киһитигэр сүүһүнэн тыһыынча устата саһа сыппыт бэрт сэдэх генетическэй ыарыылары арыйдылар. Холобура, кыра уҥуохтаах дьүлэй буолуу, харах ньиэрбэтин сүһүрүүтэ бу барыта генынан бэриллэн күн бүгүн 60 тыһыынча киһи маннык ыарыылары илдьэ сылдьара биллибит. Хэттэ улахан элбэх группа бар. Бу ньиэрбэ уонна бу быччыҥ ыарыылара. Хэп бу урут буоллаҕына этэллэрин эти барытын бокоорор дииллэр этэ. Хэп ол барыта билигин уже араардыбыт. Бокоорор диэн буолбатах, бу вилюйский энцефалит буолбатах. Хэп бу элбэх араас ыарыылар бааллар. Хэп Итинник бардаҕына бу дьиҥинэн бу чип айыллан бу ыарыылары эрдэттэн диагностикалаан биһи суох гыныахтаахпыт. Ол биллэн турар ол биир сыллаах үлэ буолбатах, өр сыллаах үлэ. Быйыл сайын Япония уонна биһиги учуонайдарбыт сүрэх, тымыр, хаан аҕыйааһыныттан, тыынар уонна психика систиэмэтэ сыыһа үлэлиириттэн киһини үс сааһыгар диэри өлөрүөн сөптөөх диагноһы сахалар геннэригэр үксүн көстөрүн быһаарбыттара. Ити курдук генынан бэриллэр араас мутациялары уонна даатын арыйыылары бүгүн эмиэ иһитиннэрдилэр. Халараһара ыарыһахтар диэн буолбатах. Бу туох сахаларга бу медицина таһымын көрдөрөр. Медицина таһымын, наука таһымын көрөр. Сорох омуктар кыайан бэйэлэрин үөрэппэттэр. Күннээҕи олоххо көстөр саахарынай диабет, умнуган буолуу, искэн курдук ыарыылар үгүстэрэ ген нөҥүө бэриллэрин өссө төгүл наука үлэһиттэрэ бүгүҥҥү конференция быһаардылар. Салгыы бу саҥа көстөр арыйыылары, ыарыылары эмтииргэ норуоттар икки ардыларынааҕы ОМИМ регистргар киллэрэн чопчу үөрэтиэхтэрэ. Алексей Семенов, Гаврил Дьячков, Владимир Павлов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.